laika madat uwa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw online radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni October shata 27 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata guptung ta 7 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, magam masham hkaja lamang hte buga ndau lamang, hpang jahtum yungwi shawa mahkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Ya hti na gaw, Luka laika daw kaba 13, kaji 10 kaw na 17. 18 ning tup, nat e jahten labye hkrum ai numsha langai mi dai yang e nga ai. Shi gaw marung htingkung mat nna, ading jan rai nna, n malan tsap lu ai re. Yesu dai num hpe mu jang, shi hpang de shaga la nna, "Numsha e, na a hkum hten ai kaw na nang hpe shalawt dat sai," ngu nna shi a ntsa e lata mara ya wu ai. Shaloi jang, shi malang jan rai tsap lu nu ai hte, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga ai. Shing rai, Yesu gaw laban nhtoi e shamai ya ai majaw, dai tara jawng hpa-awn wa gaw masing kahtet nna, shawa masha ni hpe amu bungli galaw na nhtoi 6 ya tup nga nga ai. Dai nhtoi ni hta ana ahkya shamai la na sa mu, laban nhtoi hta gaw hkum sa myit, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, hkum n tai ai num hpe laban shani Yesu shamai ya ai lam hpe na la lu ga ai. Laban shani gaw Madu Karai a chyeju ni hpe e myit dum let e, nawku daw jau akyu hpyi na nhtoi ngu yawng gaw chye madat la ga ai re. Dai hta n-ga, laban shani gaw mai kaja ai lam ni galaw nna, kaga masha wa hpe tsawra myit madun ya ai shani mung rai nga ai. Kaja wa nga yang, nawku hpung a akri madung hkan sa ra ai tara ni gaw tsawra myit hta gaw gap da ai tara lam madung nan rai nga ai. Shing rai, laban shani hta nat shung nna, shaning gai na hkra machyi taw nga ai hpaw mi num langai hpe e, Karai Kasang a tsawra myit hpe madun ai. Madu Yesu hpe tara jawng na hpa-awn wa gaw Yesu hpe pawt nga ai. Rai timung, Madu Yesu gaw laban shani e shanhte lu ai dusat ni hpe yu gawn lajang nna, nsi hkra jaw lu jaw sha ra chye ai. Ndai shanhte a kaja jahpai ai myi jasat ni hpe madi madun ya sai rai nga ai. Shanhte lu ai rung rai ni hte dusat dumyen ni a ntsa e gaw grai tsawra manu shadan ai lam madun dan nna, Karai Kasang a kashu kasha ni a ntsa e gaw tsawra myit n lu madun ya ai lam ni gaw, shanhte hpe masha ni gara hku hkap la lu na i? Shanhte tsun ai hte tatut hkan galaw ai lam ladat ni gaw kaga ga byin taw nga ai rai yang, shanhte hpe hkap la chye madat ya na matu gaw grai yak la nga ai re. Shing rai, anhte mung Madu tsun ai hte maren, tatut galaw sa wa ai lam hta dingman ai hku tsun shaga nga sa chye hkra shakut sa wa nga ga law. Ya matut na, Wa Jau Thomas Salaw Bra Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Ndai bat na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, lai wa sai bat hta karan kachyan lai wa sai Catholic Social Teaching ngu ai ga baw hta na, Right and Responsibility ngu ai ahkaw ahkang hte lit magam lam ngu ai ga baw hta na, Catholic nawku hpung a hkringhtawng labau hte wa sara byin ni a ahkaw ahkang hte seng nna sharin shaga ai laika nkau mi hpe karan kachyan mat wa na nngai. Tatut magam hta shinggyim ahkaw ahkang gaw yawng a matu maren mara re ai hpe dandawng ai hku nna anhte mu lu nga ga ai. Dai ahkaw ahkang ni hpe hkungga ai lam gaw mungdan langai a shinggyim ngat pra masa hte sut masa, rawt jat galu kaba wa na matu shawng nnan na masa rai nga ai. Rai tim, dai ni na anhte a shinggyim uhpung hpawng ni hpe atsawm sha yu dat yang, lai wa sai shaning 77 ning daram hta shinggyim masha yawng a tara rap ra ai sari sadang hpe teng sha masat masa galaw ai, hkungga la ra ai, makawp maga ai hte n-gun jaw ai lam nga ai kun ngu ai hpe myit yu shangun nga ai. Shinggyim masha ni hpe zingri zingrat ai, kabai kau ai, sat kau na matu pyi n htingnut ai, ndai lam ni gaw hkam sha lam hpe sha madung tawn ai, sut masa lam hpe sha madung tawn ai lam ni a majaw rai nga ai. Shinggyim masha langai a shangai chyinghkai wa ai sari sadang hta madung tawn ai kun ngu ai hpe myit yu shangun nga ai. Wa Sarabin Francis a hpunau tsaw myit hte shinggyim kanawn mazum lam, Fratelli Tutti ngu ai laika masat 22 hta ka da nga ai. Bai nna, anhte gaw shinggyim masha ahkaw ahkang hpe tsun shapraw ra ai. Masha gaw asak hkrung na ahkaw ahkang nga ai. Shi gaw hkumhkrang san seng ai lam hte prat tup hkra hkra rawt jat galu kaba wa na matu ra kadawn ai arung arai ni hpe lu la na ahkaw ahkang nga ai. Grau nna, malu masha, bu hpun palawng, dum nta, si si hkam la ai lam, hkring sa ai lam hte hpang jahtum, ra kadawn ai shinggyim nga pra masa lam ni hpe lu la na ahkaw ahkang nga ai. Wa Sarabin Yawhan hpun masum a laika, mungkan ntsa ngwipyaw simsa lam, Pacem in Terris ngu ai laika masat 11 hta ka da nga ai. Bai nna, shinggyim uhpung hpawng hta masha langai a ahkaw ahkang gaw kaga masha ni hta dai hte maren lit nga ai hpe madun ya nga ai. Dai lit gaw dai ahkaw ahkang hpe masat masa galaw nna hkungga la ra ai lam rai nga ai. Madung shinggyim ahkaw ahkang shagu gaw shi a ahkaw ahkang atsam hpe shingra tara kaw na lu la ai. Dai tara gaw shi hpe jaw ya nna, shi a lit ni hpe n gawn n sawn di kau ya nga ai. Dai ni hpe daw mi shadik shatup ai gaw, lata langai mi hte nta gap nna, lata langai mi hte jahten kau ai hte bung nga ai. Wa Sarabin Yawhan 23 a mungkan ntsa ngwipyaw simsa lam, Pacem in Terris ngu ai laika masat 30 hta ka da nga ai. Bai nna, mungdan langai hpe yu yang, mung shawa yawng a ahkaw ahkang hpe makawp maga na lit mung nga ai. Grau nna, kaji kadun nga ai mung masha ni, bungli galaw masha ni, num hte ma ni a ahkaw ahkang hpe makawp maga na lit nga nga ai. Mungdan gaw bungli galaw masha ni a masa hpe grau kaja hkra galaw na lit hpe e, galaw na lit hpe koi kam ai gaw, galoi mung shut ai lam rai nga ai. Wa Sarabin Yawhan 23 a Hkristan makam masham hte shinggyim nga pra masa rawt jat galu kaba wa lam, Mater et Magistra ngu ai laika masat 20 hta ka da nga ai. Ngam nga ai daw hpe du na ra ai bat ni hta bai matut madat hkam la nga ga. Ya madun nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, shawng de Manmaw Sara Ginwang Namlim Ba Jau a seng Munglu Sara Ninghtawng Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Ginwang Mugawng Jau a seng Namsheng mare lawk masum hta bai wa shanu nga let i, gambau magam bungli a majaw pang wa ginra hta du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Ngai hpe shangai chyinghkai bau maka ya sai nu Cecilia Nhkum Jam ai hte wa Baska Lasang Tangji hte RVM gam gun ni RVA tengman shiga hpe hkap ala madat hpaji la nga ai mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nna, seng ang ai amu magam yawng hta masan sa ai hku nna, galaw hkawm sa lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Anhte a asak daju RVA nsen jahpoi dap de matut mahkai na mung n lagawn ga, ngu mayu nngai. Alu ja gumhpraw ni hku nna mung, galoi mung tut e agring nga lu na matu, akyu hpyi karum ya nga ga. Shawng de nga yang, radio hte madat ai shaloi, aten mung shachyut la ra ai, aten ni la ra ai. Ya nga yang, tinang rau ai hta hkan nna, mai hpaw madat taw nga sai. Laika ni hpe ka bang yang mung, shawng de gaw myen ga hku nga yang lu chyung nga ai lam hta hkan nna she shagun ya ra ai. Ya nga yang, tinang hkum ngau shagu, samat hpung hpe yawng lang ai hkrai, n lang ai ni kadai n nga mat sai daram rai sai. Tinang rau ai aten ni hta RVA de hpaji jaw ai lam ni, ningmu mahkrum madup sakse hkam ai lam ni galaw la ga, laika ka bang ga ngu tsun shadum yu nngai. N chye ka jang mung, kaga ni hkan san la nna sharin la ga, online hku nna mung sharin mayu, ka mayu yang, ngai hkum nan mung tsun sharin ya nga nngai. N chye shi ai ni, ka mayu ai ni, chye mayu yang, myit lawm yang, kadai hte mung n chye matut mahkai yang gaw, ngai kaw mung wa et wa mu. Ngai na WeChat ID gaw 081886 7 ngu ai re, dai kaw ka matut jang, ngai mai byin ai daram sharin ya mayu nngai. Anhte tinang hkrai myit hkam sha, kadai hpe n lu tsun dan ai, anhte kaji kadun ai ni a hkam sha lam hpaw tsun dan shara re, dai majaw tinang hkrai myit ningma hkam sha nga ai ni hpe grau nna n-gun jaw mayu nngai. Hpa majaw nga yang, ngai hkum nan myit ningma kraw hta hkam sha ai lam ni, ndai shara kaw ngai n chye n chyang tim, lu ka bang, lu hpaji jaw, lu tsun dan, sakse hkam la ai shara re majaw, anhte kaji kadun ai ni hpe hpaji jaw tim shinggan kaw kadai akyu n jahtawn la ai. Ndai RVA nsen shapoi dap hta gaw, masha hpung n ginhka, lu su matsan n ginhka, hpaji machye machyang n ginhka, nang tsawm n tsawm n tsun ya ai, n ginhka ya ai lam hpe, ngai hkum nan hkam sha lu ai hpe, gam garan jaw dat let e, yawng RVA de laika ka bang ga ngu, hpaji jaw n-gun jaw dat mayu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John male lu mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yungwi shi kumhtung seng ra shangwi shapyaw da ai, N kat n hkai tim ngu ai, Karai Kasang hpe shakawn ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Namlimba jau ginwang munglu sara ninghtawn Baga Rai mare kaw nga lai wa nna, ya, Mungkawng jau ginwang Namsheng mare lawk masum kaw bai shanu nga let, magam bungli a majaw, Pangwa ginra, Hulushan kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ari magam gun ni hte jahpwi jau ginwang kata na tara hkaw sara ni, Pangwa ginra na ap nawng nga ai sara ni hte, Karai a magam gun ni yawng, ba hkoi hkap madat n-gun awai la lu ga matu laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Mai Jayang jau ginwang hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan gaw shawng ningnan, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. 2013 ning kaw nna 2015 ning laman hta Laiza woi chyai mung shawa tsi rung hta anhte masat yang kru tsi jawng ma ni a sharin shara rai nga ai, Sharawun Shaten hkum chye mi si nna grai machyi taw nga ai a majaw, Sharawun Malu hpe Karai Kasang lawan shamai shatsai ya ai chyeju ni hkam la lu ga, tsi gawn lajang ya nga ai Sharawun sara shanum ni yawng mung, myit galu kaba ai hte tsi gawn lajang ya mu ga, ngu ja ja akyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Prang Kadung jau aseng Dinghkung kaw nga nna ya Dingsing jau aseng lana sara ninghtawn, lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw shawng nnan, Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Myu hte mungdan a matu magam gun nga ai myu tsaw brang ni yawng, hkap madat la lu na matu laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing jau aseng San Luka lana sara ninghtawn Bumsip Pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Dashi Roi Ji gaw shawng nnan, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten, shawng lam manmaw majan hta shakut nga ai myu tsaw share ninghkring ni langai hpra a ntsa Wa Karai Kasang bau sin makawp maga shimlum ya ai hte galaw gun hpai sa nga lu mu ga, akyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Zaubung jau aseng Maria sara ninghtawn Banghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hunghku kaw du taw nga ai Rita Pausa Bawkpa gaw, ya ten hta lam amyu myu a majaw, magam bungli hta shakut shaja nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, ngwipyaw sha hkawm sa lu mu ga, hte e, ari magam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai hte magam bungli hpe shakut shaja lu mu ga matu, myit dum akyu hpyi n-gun jaw let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Sinwa Hkawn Tawng, Madalena Lasang Hkawn Ra ni hpyi shawn dat ai, N kat n hkai tim ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga madat nga ai nu wa jinban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. E, Hkau Kun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945054777 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.